jela kaijak wngphano sakno sikla gosiwui bwrwirokno hamjago hinui sawui buini life no dera rwui tongkha. Phiya o bwrwirok khe bahai ke thokokjak kha bahai ke derawui tongkha. Aboni bagui o story puilani simi paithak jora khwnawui naidi hake sabdan wngnani no bujiwui mannai bahai ke borokno poito khlaithai tei belogjak phuru bahai ke kati nai. Himdi khe story no puilani simi paithak jora khwnawui nailaiano khoroksa bukhuk no o chela Facebook o friend request rikha ulo o bukhuk o chela ni friend request no accept khlaina kha. Aba haike no first time o bukhuk a chela bai malayo aboni ulo o chela o bukhuk no text rok khlayo ulo o bukhuk no bini phone number sankha hake o bukhuk bini detail rok sungkha o chela saka bini kami wngkha sabrumo tongo hinui aba haike 2 man hairok lai thangka. Salcha haino hai o chela o bukhuk no SMS khlayo tamo khlai tong mairok da chakha hinui o bukhuk reply rikha boje sungmani rokno no aboni ulo haino hai o chela sungphiro tamo friend nung ano qualification kwrwi hinui da nini phone number ya o bukhuk saka ihi amtya friend hinui hake o bukhuk o chela ni koko sakno kaham phunukna thangthani bini phone number no riwui rikha haifano o bukhuk friend haike no tongnai hinui simi wansugui nakha ulo o chela o bukhuk no WhatsApp tei text rok khlaikya omtui khemang no salbrum no o chela text khlaimang tongkha. Phiya o bukhuk kaham khe reply rok rwya aboni bagui o chela saka tamo reply rok rwya ano nwng hake o bukhuk bo reply rikha tei waisa text rok khlaikya amo haike no friend hinlaiyi 1 man hairok jora lai thanglaikya. Salcha khe o chela o bukhuk no sawo friend angni nogo berai phaida manno hinui o kok no o bukhuk saka ang ani family ni borok rok no sungui naigrana hinui ulo o bukhuk bini family ni borok rok no sungkha tai bini bupha saka friend je hinkhe ba berai phai mano berai phaithungta hinui ulo bukhuk o chela no saka hake January 11 tariko o chela o bukhuk ni nogo beraina phaikya o bukhuk o chela no ambasa jora naisingui tongo ulo o chela sok phaikya hake taini sal jora botongui nogo kipilka aboni ulo haino hai January 14 tariko o bukhuk bai dumbur 13 malailayo abo haike no gdukma jora lai thangka. Salchake o chela o bukhuk no sawo angno no hamjago hinui haipano o bukhuk accept khlaigra liya hake o chela sungkha tamo ano lekha kwrwi qualification kwrwi hinui da accept khlaimanya aphurke o bukhuk kipilmung rina rwngliya ulo o bukhuk bo o chela no bwkha habui thangka hake o bukhuk o chela no bwkha yogui no accept khlaina kha amtekhen o bukhuk o chela bai relationship tongkha. O chela haino hai February 15 tariko o bukhuk ni nogo beraina hinui phaikya tai o bukhuk ni nogo sal ni tongui thangka ulo bukhuk ni bupha sawi mano o chela o bukhuk ni boyfriend hinui aphuru kheno o bukhuk no bini bupha hino nung khoroksa qualification gwnang bwrwi tei bahai ke qualification kwrwi chela no hamjak nono tai lekha phwrungliya nung sak no porisidi nono tai rang rok chalokliya o chela no nono chalogui tongsithun aba haike no o bukhuk bini bupha bai kutukjak suka o bukhuk bini relative ni borok rok bai bo aba haike no hinjakha hake o bukhuk mood off wngui thangka haipano o bukhuk kebo ni kok no khwnaliya bo wansugo hamjakma qualification baya bwkha kaham borok se manna nango hinui o bukhuk bo hinjakmani kok rok no bo bini chela no sawai khwnariwo hake o chela o bukhuk no hai ni saka tawanadi angno no poririnai ang tongo hinui hake o chela no o bukhuk no rang puisa rok bo chalokha haini bagui o bukhuk o chela no taibo poito khlaiyi kubui bwkha bai hamjakha borok malai laikha town rogo kwbangma jora rogono tai o chela o bukhuk no rangchakni wakhum kaisa tagui rikha aba haike no borok ni relationship kaham no tonglayo. Phiya ba kisa jorani ulo o chela o bukhuk no care khlaiya wngui thangka o bukhuk ni number rok no busy rok khiklai toniwo o bukhuk no agin haike call rok khlailiya text rok khlailiya wngui thangka yang o bukhuk ke kwbang hamjagui thangka aboni bagui bokhe bwkha tongui manya haike no o chela o bukhuk no ignore rok mang khlai tongkha aboni ulo o bukhuk ni jala bai salcha o chela o bukhuk no bini nogo tlangnani kok markha salcha o chela o bukhuk no sawo angni ni help nango hinui o bukhuk sungo tamo problem wngkha tamni bo bahai help
haike o chwla saka khoroksa bwrwi town o tongo college o porinai bwrwi ang bono pregnant khlaijak o bwrwi tabuk ano case khlaina pho omono ani problem ano help khlaidi hinai haike o bukhuk bo help khlaina ni bagui ko sika tai bono help khlaina hinai o bukhuk Udaipur jora thangka afro o chwla o bukhuk no hai hini saka problem solve mani ulo ang nung baino tongnai ang nung baino kaijaknai hinai ulo o bukhuk o chwla no friend haike phano nini nogo tui di hinai saka afro ke o chwla o bukhuk no sawi rika ang kaijaksi tabuk ang no nangliya hinai o bukhuk sungka nung kaijakmani bwsuk bisirok wngkhana o chwla saka 3 years wngkha hinai o bukhuk sungpika nung kaijaksi hinkhe tamni bagui ano hamjago hinai asuk jora ketukma time spend khlai phaikya ang bai o chwla saka ang saimanya tabuk nini bai nung tongsidi hinai o bukhuk afurke saka nung nini bwrwi bai no kahamke tonglai sidi akon abni ulo o bukhuk belai kheno dukhote wanamung ni bisingtui sak hamya wngui thangka ulo o bukhuk hospital o sogaikha The Kokborok Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Debbarma o kothoma wngkha kubui tai o kothoma ano share khlaikha khoroksa bukhuk haike o kothoma ni bisingtui kwbangmano chini swrwngthai tongo tamni hinba tatal borok rok eba srabja hamjaknai borok rok chini langmao phaipuru jono belai kheno tongthokro obono wngkha chini kaisa belok jakmung jeng abahai belok jakmung rogo klaiya tei tongnani belai kheno sakno hus tongnani nango tai keboni abahai kok kwtui rogo jeng phatcha klaiya wei tongnani nango haini bagino jeng kebono hamjakna thangkangke puila jeng bono amjogui jeng kaham borokno se hamjak thai klaio haike jeng chini future eba chini thinango bo jeng deraglak tai jeng kahamno tonggai mannai haike bayep song tumung norok tinini o kothoma no khnatok eba chajagui tonghangke norok like khlaima bai baksa share bo khlai redi tai je ani channel ko tal phai tongnai rok norok story rok khnana muchungke ani channel no bo subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।